Selebrasaun loron finadu iha kapitál Dili hetan apoiu seguransa másimu husi PNTL no Polísia Militár. Polísia Nasionál Timor-Leste no Polísia Militár fó apoiu seguransa másimu ba komunidade ne'ebé selebra loron finadu iha kapitál Dili. Nune'e komunidade bele vizita rate hodi tau ai-funan ho kontente no hakmatek. Iha selebrasaun loron finadu ne'e mós, servisu autoridade seguransa halo operasaun iha semitériu públiku sira, hodi kontrola transporte sira ne'ebé halo movimentu. Fatin sira ne'ebé mak Polísia Nasionál Timor-Leste no Polísia Militár halo operasaun mak hanesan Semitériu Públiku Santa Cruz, Bekusi, Semitériu Ahum Becora, Marinir no Semitériu Raikotu. Komemorasaun loron finadu tinan ne'e, maioria komunidade ne'ebé hela iha kapitál Dili prefere fila fali ba ida-idak nia munisípiu hodi selebra loron finadu ne'e ho família. Maski nune'e, komunidade ne'ebé iha kapitál Dili mós lakohi lakon oportunidade hodi lori ai-funan no lilin ba rate. João Carlos Marito da Costa, GMN. Manuel Patrício konsidera loron finadu importante atu vizita matebian sira. Manuel Patrício Ximenes hateten, komemorasaun loron finadu ne'e importante tebes, tanba matebian sira mak sai matak malirin ba ema nia moris. Tanba ne'e, bainhira loron finadu, Manuel Patrício Ximenes ho nia família husi suku Madohi bá kaer ai-funan ba matebian sira iha semitériu Santa Cruz. Ha'u haree katak tinan ba tinan, tinan-tinan, ita sempre komemora nafatin ba ita-nia matebian. La haluha, tanba ita haree buat ne'ebé ita moris iha mundu ne'e mak ita-nia matebian mak sempre boot nafatin, fó nafatin matak malirin mai ita. I loloos ne'e ami atu bá foho maibé tinan liubá ami iha tiha ona ne'ebá, tinan ida-ne'e ami tenke iha fali Dili, tanba matebian ne'e mós toba fahe malu hela. Ami kebetulan iha, ami iha suku Madohi, ami misa dadeer-saan tiha hotu tiha maka mai liu iha kapela ami nian, iha suku Madohi nian. Ne'e ita fila fali ba ita-nia kultura alin. Ne'e hanesan lilin ai-funan ne'ebé ita fó mai ne'e, hanesan ita agradese ba ita-nia matebian sira, atu bele sira bele iha mundu seluk mós sempre moris hakmatek nafatin iha Maromak nia sorin, i ita iha mundu mós hanesan. Ita matebian sira sei tau matan nafatin mai ita atu bele hetan nafatin matak no malirin. Iha, ha'u sente katak ne'e hanesan, em jeralmente, hanesan ita povu Timor ne'e, ne'e, kuandu to'o ona iha loron dia 2 de novembru ne'e, ita nunka sei haluha ita-nia matebian. Ha'u haree katak ohin iha rate hotu-hotu ami ne'ebé ami tama rame duni. Ne'ebé ha'u sente katak povu, ita povu Timor-Leste ne'e, ita-nia kultura ne'e ita la haluha. Iha loron 20 novembru, sarani katólika iha Timor-Leste entuziazmu tebes hodi lori ai-funan no lilin ba rate, hodi kari no sunu ba matebian sira. João Carlos Marito da Costa, GMN.